Action chu ngai chu. Hichea chu i kichep diu. I deal diu dan hi number one, academically a i deal diu. Academically a, eiho academician hon, history u, facts and figures na, chu hi chat chat tah i khetpi thei diu. Ani na chu legally a. Tua jong hi court order hi le court na chu eihon jong i le file diu chu la. Na. Court na chu i le fight diu chu la. Court na chu i le fight diu, ani na chu politics a i le fight diu chu. Tua politics chu kitam hi jong le som tabang i neu chu. Tun kicheh tan sei nge. TCN network hi chu Churachandpur base hi ji hin. Tunin, ijat nin Zomi card kiplay jong le chun, Kuki card hi na lelhah ni ni le min refugee na ti chu, you are proving yourself first. Newspaper a sei tau chu la. Zomi card, Zomi chu nang le kei Zomi hi soh kei ve na, but tu dinmun a hi Zomi card na ha kichep ma le, min lhengphat a sei dinga chu, refugee ve, na hi ve ti ho hi lhengphat a sei dinga, hiche lai a Thadou speaking ho hi asei nai lou chu. Pao koi ho asei nai chu. Na, amaho mu dinga chu ei ha khen lou chu. Achea chu, ka sopi chu, Churachandpur lam ho koma ka sei nom chu. Ijat nin kideimo sah jong le chun, survival issue hi jeh ahi, chi hi na pom angai hi. Na British record na, na land record ho chu ve leu chun chi chu Kuki record na um hi. Chea chu, ijat na, na kitum sah ni le, changseh a bai na lhah ding nang na hin jou deh deh lou ding hi na. Chea chu, i kichep dan thip angai. Hijeh chun, politics thip angai jin, i lhen doh u. MLA 10 ho beh strong tah din u ngai na. Achaina chun, non-violence by force i kichep diu. Non-violence by force. Tuchung Research Forum ho, Kuki Research Forum ho conference a, amin vang particular sei pong tin research scholar khat in asei chu, Meitei ho hi atham ji um e ti chu. Number one, i nem nem a le, amaho hin advantage la, i ji chan gei i lah pi di kigo ve. Abang kum le kimaitopi di ti chu. Kimaitopi phat mi chu. Kimaitopi a, chite vang hi noise thei poi ti pa jong hetsah jep jep ngai ti chu. Na. MC Khanglai in Meitei thingnoi mi ho, UNLF ho toh akikap to uvin. Amanchah a chu sei le amaho a, ahoi ahoi. Ami a jong amaho tam atam. MC ho chu 11 ahiuvin. Ahivanga lungchang u chun akikap to le manchah nga lang a ladoh chu. Cha Meitei hon sei chu, chu vang hi, makhoi si lam hui man le da atiuvin na. Akithampi ngam pou ti chu. Chea patna chu Saikul lang Meitei hong lut ngam lou hi. PLA ho, mi 100 val hong kitol uvin, MC mi nga ham bou in akidin tepi. Gal a hi i lungchang ngai. Mi noise u tin kidalpi ding go te kati na ahipon. Lungchang len jep pa chu min jong, hiche vang hi mo noise thei poi ti ahet theina ding a chu khat vei vei le kidin tepi jep angai e. Na, chi chu, hi chu a resort chu achaina kasei hi bou ve. Chu teng le chi hi, akhatna na la pou te. Number one, economically a deal diu, legally, through court a deal diu, politics a deal diu, abana chu, achaina chu, if possible, kidin tepi na ding ho a jong chu i kigot jep angai ti chu ahi. Achi dinga chu lamkai thupi chu. Lamkai lungkhel dot dot, meisen dong dot chu anungjui um thei lou chu. Tua jong hi ipi jeh a khangdong ho ready sa ki chu la. Ipi jeh a hung kichom doh thei lou. Lamkai lungchang nei um lou chu. Chua chu the biggest unfortunate things that the Kuki has is our leaders are opportunists. They are not a visionary leaders. Nam in visionary leaders kingai chu. We don't need opportunists. Opportunist ho chu CM pa koma scheme